mésyé Paros. Oui. Ah, ou sé mésyé Paros, alor ? Oui, Paros. Ou abit o Por ? Paros, hein ? O Por. Oui, mi abit o Por, mé moin lé né Sint-Sizane, moin. Ou lé né Sint-Sizane, alor ? Oui. Akoté moin mèm, alor. Ben, moin lé né Sint-Sizane, la Marine, é sa, moin lé né Sint-Sizane, apré sa, parti viv la Marine, Sint-Sizane ? La Marine Sint-Sizane, apré sa, 15 an, 15 an la sort, sa la sort la Marine. Hein. La ni viv la Sint-Mari, la Mar, la. Hein, hein. Ben. Ouais, ouais. É ou té in dokèr isi o Por, ou ? Ben, dokèr la. Hein. Dokèr la, kan la rant dan larmé, é sa, moin pas konsèy, la kazèrn Lambert. Hein. É gèt la, gèt mon sèrtifika. Certificat de bonne conduite. Larmé de lèr. Larmé de lèr, hein. Ou la fé larmé de lèr, alor ? Oui. Hein, ou la fé larmé de lèr. Dan tan zénéral de Gaulle. Ah bon, dakor. Kan lèr ke la Frans lété an gèr avèk l'Alzéri. Oui. Moin la fé 4 an, hein, la, hein. Mi voi, mi voi ali la. Voi sa, voi sa, voi sa. Mi voi ali la, ben. Voi ti lavion la. Oui, ti lavion la. Ti lavion la. Ladan, néna, é sa mon dé shèf, in kapitèn Pratt, in kolonèl Petit. Hein. É moin dèrièr la, moin. Ah ouais, sé dèrièr, alor ? Oui. Hein. Sa lavion sas. Hein. Alor, bouton lé èk moin. Hein. Lé koté moin, é moin, sé anglé dèrièr la, moin. Hein. Kan la, i sort konm isi, i ariv Sin-Pièr la. Hein. Ben, la, sé zot ki komann amoin. É sa, lot dé pilot la, kapitèn Pratt, kolonèl Petit la. Hein. Zot non lé isi la, ouais. Ouais, ouais, mi voi zot la. Hein. Ben. Alor, sé zot i di amoin, Paros, li pèz, pèz bouton, mi pèz. Mé ou pèz bouton, ankor, la bonm anba. Ben, la gèr l'Alzéri. Hein. Mé ou la anvoy dé troi bonm, ou ? Hein ? Ou la anvoy dé troi bonm ? Ou la apiyé dé troi foi, ben, sé sak moin antann ésplik aou, mi asiz dèrièr la, moin, sé anglé, bouton lé èk moin. Hein. Azot pilot de, kolonèl Petit, kapitèn Pratt, azot pilot dovan. Hein, hein. Azot mon shèf. Ah, ouais, ouais. Mi asiz dèrièr, moin, sé anglé. Ouais, ouais. É bouton lé èk moin dèrièr. Ouais. Azot i di amoin pèz, kan i ariv landroi pou sa la, mi pèz bouton, moin. Bra, ba, ba, fiou, fiou, fiou. Ah, la. Hein. Ah, la, mi di pa sa avèk la lang, moin. Hein. Ben, moin, ah, la. Mi voi ali la, mi voi ali la. Ah, la, ouais. Bon, ah, la, é sa, mon shoz. Ouais, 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 ouais. Hein. Apré, kan ou la ariv isi, ou té dokèr, parske mi voi, ou néna in pé méday du travay osi, ou la. Oui, oui. Kan sa, méday du travay, méday d'honneur, oui, du travay. Méday an or. Méday an or. Atann, mon moto. Atann, atann, hein, lé bon. Ou lé né 13 out 1941. 41. Ouais, ouais. Bon, sa osi, ou la bien fé, la, la. Mi voi, mi voi, mi voi. La, le 13 out la, ma gagné. Sa, sé bann méday. Voilà. Hein. Sa. Méday ladan. Méday ladan. Ouais. Mont sa, mon ti kou la. Ah. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein. Hein. Sa méday, koman sa ? Méday d'arzan, koi i di sa ? Sa, sé méday de konbatan, sa. Ah, in méday travay, sa. Méday, ah, sa, méday travay, la. Sa, méday travay, sa. Ouais, ouais, ouais. Ah, la, pou, hein ? Hein ? Mi voi, ou néna ankor in bonpé laba, hein, konmsa. Ah, lot ankor. Méday travay, ou la gingn bonpé, mi la vi bann diplom laba, anlèr laba, la. Oui, oui, ouais. Ouais, ouais. Hein, mi voi ali la. Ben. Voilà, hein, voilà mon kaf. Ouais. Ah, ti bot, hein. Rès lot la. Ah, ouais, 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 ouais. Mi voi, mi voi, mi voi. Voi sa ? Ben, sa, méday, hein ? Sa an or. Non, non. Hein ? Méday an or, lé par isi. Ah, méday an or, la ankor. Konbien méday, ou la gingn troi méday, alor ? Oui, voilà, hein. Ah, sa, sé méday an or. Sa lé marké dsi, sa. Ben oui, méday du travay an or. Non, lé pa an or, sa. Ah, ben non, pa an or, mé la pa di aou tout sak i bril lé pa an or, ah, la méday an or lé par isi. Ah, néna ankor, alor. Voilà. Eh ben, dis donc. Sa, sé méday an or, méday gran lor. Ouais. Sé la. Ah bon. Méday du travay. Voilà. Ah, sa. Voilà. Dakor, mi voi, mi voi ali la, hein. Hein ? Mi voi bien la. Voilà, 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 voilà méday an or la. Hein, hein. Sé bon, la. Sa. Kan i ariv 14 juillet, ou sa défilé, ou port tout méday, ou ? Sa, sa. Nana, é sa momon sa, alor, in lorfèv. Hein. La di amoin, mésyé Paros, di konmsa, alor, souvan sa ou gingn larzan la. Hein. Sa méday an or la. Ah bon ? Hein. Gran lor sa, hein. Hein, hein. Ah, ouais. Lé marké la dsi sa. Mi voi, mi voi, mi voi, ba. Mé ah, ou té dokèr osi apré ? Oui, ben, sa mèm, mi di aou. Mont amoin in ti kou bann karné la, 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 mont amoin ta la. Ah la la la, sa, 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 mi voi bann ti karné la, la, la. Ou la mèt tout dan out sashé té la. Oui, mé in bonpé ti karné ladan. É tout bann ti karné, shak karné, sé in ané pou la pas. Oui, in an, sa pou in an, sa, sa sé pou in an shé bann dokèr. Hein ? Voilà, é ladan, dan ti karné la, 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 hein ? Oui, sa sé la zourné, la zourné travay, larzan, La, dovan la, i point, é sa. É la, i donn aou larzan la zourné, i donn aou ? La, sa i donn aou, anfin, di moi. La zourné. Non, non, la zourné, péyé la zourné. Péyé la zourné mèm, alor. Oula. Mé konbien zané ou la fé dokèr ? Hein ? Konbien zané ou la fé ? Ben, é sa ma fé alor de, moin la rant, ah, ma fé in pi. Ah, mé dé, troi zané, parske si mi kont in ti kou la, mi aromèt tout karné dan out sak la, la. Mé la, la, néna dé, troi karné la, hein. Shak karné in an. Hein ? É sa ma fé, ah, mi la trouv, ma fé 43 an, 44 an. 44 an, dokèr, 40, dokèr, isi. Dokèr. Ouais. Ah la, mon dé sèrtifika, nana la, si. Mi voi, mi voi, bann sèrtifika la. La poin lané la, si, non ? Mi voi, ben oui, non, na rienk lané de, ah, le 29 juillet 1948, 1998 laba. Hein ? La, 1982, 15 janvier 1982. Alor, nana. Ben, mi voi, ben, nana tout sa la. Nana tout sa, alor. Tout sa, dokèr. Ah, voilà, in vi antièr, hein, konsakré larmé. Larmé, 4 an. Mé dokèr, lontan, té lèv zafèr té lour, sa, non ? Ben, parske lavé pa la gri konm, lavé pa mashine, lavé pa rien, tout zafèr. Sé la tèt. Ou la koni Deri Mangalor ou non ? Non, Deri Mangalor, oui, mi koné. Ouais, ou la koni. Ah, oui, oui, oui. Té san pa bon kan té kui. É ou koné, bato la rant la, lamèn 16 000 tonn. Hein. 16 000 tonn, é sa Deri Mangalor. In goni, ou koné konbien té pèz, ou ? Hein. 111 kilo, in goni. É in goni, sa, sé lo do. In goni, la. Sé la tèt ? Ouais, apar sa, dopi gran matin, ou komans travay 7 èr édmi, ziska 3 èr édmi, 4 èr. Ah. Apar sa, sé la tèt, apar dan lo magazin, hein. Mi voi, mi voi, mi voi. Mésyé, rogard kosa ou fé, hein. Ah, ouais, ouais. I di aou dokèr la. Hein. Dokèr la pa bezoin gro boug, sa. Hein, fo la teknik. Lo kèr, lo kèr. Lo kèr, hein. Ouais, la dirté. La teknik mèm pou lévé. Ouais. Hein. Mé gro boug la, la, la. Hein. Bonèr, bonèr travèrs. Lé bon, alor. 111 kilo. Lé bon. Hein ? Ah, ou sé mésyé Paros koman ? Paros Joseph Expédit. Voilà, lé bon. Moin la vi lo papié. Lé bon, ben, mèrsi bien, alor. Paros Joseph Expédit. Plito po. Oui. Lé bon. Alé, mèrsi bien.